плоскостопие деп чүве дугайында чугаалажыылыңар че, калбак бут дугайында. Чамдыкта харын ада-иелер келгештиң, эмчиден профилактика кылдыр кандыг идиктер кедер херек, азы харын идиктерден бижип бериңерем, массаж кылдырар херек, массажтан бижип бериңер дээштиң, харын ындыг чүвелер негээр болуп турар ийин. Сайгарып көрүңер че, чогум калбак бут деп чүл чогум. Ам ол амгы шагда болза харын делегей чергелиг улуг шылгараңгай эмчилер болза чугаалап турар апарган ийин. Чүл дээрге кижиниң ол будунуң ол оңгалчыының бедии аңгы-аңгы боор деп даан. Кижиниң узуну аңгы-аңгы болганы ышкаш, чамдык улустуң чии калбак боор, чамдык улустуң бедик боор. Калбак буттуг харын улустар-даа көңгүс ажырбас чурттап чоруур боор, 40-50 харлыында-даа шупту спортсменнер боор, көңгүс ажырбас чурттап чоруур ындыг болуп турар. Ынчангаштың албан-даа ындыг калбак бут дээрге-ле ындыг коргунчуг чүүл эвес болуп турар. Шуут плоскостопие дээрге харын шаандан тура-ла харын кандыг чүвел, ол сөсче шуут коргунчуг ындыг дег багай утка киирип каапкан улустарның бажында шуут дүвүрел болуп турар ындыг сөс апарган болуп турар. Ам ындыг эвес болуп турар ийин. Херек кыры анаа амыдырал ону бадыткап турар болуп турар ийин. Ол бир дугаарында харын. Ам бичии улустарның болза, ылаңгыя чаа төрүттүнүп кээрге суг, шупту улустарның, шупту чаш өпеяларның буттары харын калбак боор ийин. Чаш улустуң буттарының оңгалчыы харын 3, 4, безин харын 5-даа ирги, харын ол харга чедир хевирлеттинип кээр болуп турар. Ынчангаш ам чаа төрүттүнүп кээрге, будунуң адаанда тускай ындыг чаг бар болуп турар. Ынчангаштың черле калбак боор. Харын ынчангаштың ам эмчилерден база харын буду калбак кижи-дир, плоскостопиелиг кижи-дир, чүве дээш база харын ынчалдыр дүвүреп, чүү, идик-адык негеп, ынчанмас болзуңарза, ажырбас болуп турар. Чоорту буду хевирлеттинип кээр болуп турар. Ажырбас. Ам чогум чүү хевирлеп турарыл деп база айтырыг тургустунуп кээр эвес-тир бе? Чүү хевирлээр дээрге, сөөк-даяктың, сөөктерниң хевирин, чок, сөөктерниң дүрзүзүн хевирлеп турар чүүл дээрге-ле шыңганнар болуп турар. Шыңган-сиирлер. Ам шыңган-сиирлер кажан ажылдап турарыл? Бир эвес бия тенектенип, халып, ойнап, маңнап, шурап чоруп турар болза, шыңганнар ынчан ажылдап туруп орар. Ынчангаш шыңганнар ол сөөктерни аай-дедир шимчеткеш, аай-дедир тырткаш, чогуур ужурлуг дүрзүзүн хевирлеп кээр болуп турар ийин, дорталдыр эккээр, ол буттуң оңгалчыын бедидип эккээр дээн кылдыр. Ындыг болуп турар. Ам чаа төрүттүнүп кээн өпея болза ам, көрүңер даан, 9 ай иште авазының иштинге шимчевейн чыткан болуп турар. Ындыг тускай дүрзүзү, харын дүрзүзү-даа эвес, олуду база тускай болуп турар. Ынчангаш бут-бады база бичии ыргак боор, ажырбас. Олче база анаа чоорту маңнап турда, шупту чүвези хевирлеттинип кээр, ындыг болуп турар. Ынчангаштың профилактика кылдыр тускай дуйул идиктер кедер, кадыг идик, адаа кадыг ортопедический идик, чүү-чаа дээштиң. Харын ындыг чүве кедиспеске-даа ажырбас ийин. Эң-не кол чүве маңнаар херек. Чаш кижи тенектенип халыыр херек. Ам ийе, эң-не ёзулуг шын чүве дээрге-ле харын силер ада-иези ажы-төлүңерге ындыг байдалдарны тургузарыңар болуп турар ийин. Ам эң-не бак чүнү кылып болур силер дээрге база, харын кадыг идикти кетсирин кетсип каан-дыр силер. Массажын харын массажты кылдырып каан-дыр силер. Ооң соонда ам чамдыкта харын ам ажы-төл дөстүнмес боорга база чардыктырар дээштиң, дуу гаджеттер, телефон, планшет, калың чүве тутсуп каар боор чүве ада-иелер. Оон ол өпея төл ынаар көрүп алгаштың хүнзедир олурар боор, ыыт-аажы чиде берген. Ону шуут улуг улустан-даа артык эки сайгарар боор аан. А мындыг үеде көрүңер даан, хүнзедир шимчевейн турарга, шыңган-сиирлер ажылдавайн турар шээй. Ажылдавайн турарга, канчалдыр төрүттүнүп кээн болдур, сөөк-даяа шак-ла ынчалдыр кадып бар боор аан. Шак-ла ынчалдыр хевирлеттинип бар болуп турар ийин. Ооргазы харын бүшкүйүп каап болур, харын буду хевээр ындыг анаа кап-калбак азы ындыг сайзыраңгай эвес болуп болур. Харын буттары ыргак хевээр артып каап болур, ындыг болуп турар. Ынчангаштың эң-не бак чүүл дээрге-ле силер бодуңарның ажы-төлүңерден ол сайзыраар ужурлуг херек чүүлүн оорлаптарыңар болуп турар. Харын ол ону харын оорлаптар деп база адап болур, ана телефон тутсуп каар дээрге-ле дег багай ындыг чүве болуп тур. Ол ынчангаштың Ам кол кайы ындыгже кээп турар дээрге, харын колдуунда харын анаа бо авалардан дыңнаарга, улуг кырган-авалар ону негеп турар боор. Интернеттен чедип каан, бижип каан боор. Оон соонда идик садып турар ол тускай харын ол компаниялар, садыгжылар ону негеп турар боор. Харын бо мындыг идикке-дир силер дээштиң ынчап турар боор болуп турар. Ам харын эмчи улустуң саналы, чугаазы болза мындыг боор. Ам чүге харын ону чугаалап турар дээрге, харын ам чүге дизе, харын хөй эвес-даа, чок, шупту эвес-даа болза, чогум мындыг эвээш эвес ындыг аныяк авалар келгештиң, харын мени бичии шала кончуп турар таварылгалар база тыптып кээн болуп турар. Меңээ ындыг идиктен харын төлүмге бижип бериңер, харын массажтан бижип бериңер, канчап бериңер дээштиң. Харын ийе, чогум ажы-төл дээштиң дүвүрээр херек, ийе. Ам сагыш-човаар херек. Ынчалза-даа харын ам эмчи чугаалаарга база харын ындыг бе дээштиң харын билип аар херек. Ийе, чогум. Ам чамдыкта болза харын чижээлээрге ам харын ону ажырбас чедин дээштиң чугаалаарга, шала харын карактарыңарда база харын ындыг чүве көстүп туруп орар. Чаа, ам бо аныяк эмчи ам харын билбейн-дир хээрлиг. Чаа, харын ам өске эмчиге кирип аайн дээш чоруптар харын, ийе, чогум. Бир талазындан, ийе, харын чогум аныяк, ийе, эмчи аныяк болуп турар. Улуг шуут хоорайны дуржулга чок. Ынчалза-даа ол хирезин черле харын шупту мындыг ортопед эмчилер билир болуп турар. Харын делегей чергелиг эмчилер ону база чугаалап турар, харын ол хирезин билип турар болуп турар. Ынчангаштың ам харын амдыызында кысказы-биле плоскостопие дугайында база харын ынчалдыр чугаалаштывыс ам, оон-даа харын арын чүүлдери база бар болуп турар ийин. Өөренип көөр, харын ону дараазында чугаалажыр ийин бис.